Ya, nos fuimos. ¿Ya? Para acá, Mari, estamos detrás de la casa de nuestro honorable gobernador. Ahí sale Cristian. Ajá, gracias. El señor Luis Fortuño. Ujú. ¿Qué tú piensas referente a estar en esta área? ¿Cómo te sientes tú estando con tu gobernador que te subió cigarro, te subió la cerveza? Ujú. Hermano dice que va a subir el IVU. Ujú. ¿Cómo te sientes tú? Pues nada, lo más bien, porque él es, ¿verdad? Un cabrón. ¿Estás bien? No, estoy bien, catarro. Ok, sí, la fiebre porcina. La bruma, la bruma. Ah, la bruma del desierto de Irak. Digo, Ajá. de ahí mismo. Sí, Y pues nada, pues tú sabes, todo está bien, hijo de puta. Bien, cabrón. Ah, click.